Hello. Ading nom chan ding u hite. Christmas a isa diu recording bol hitin. Simple ten ko main video bol hitin. YouTube a i thado diu. Ka video pa ka. Kei alto ka thip na, alto ka thip se, in thot na, ka thip se. Ni loupi hung lhun ding ni anai ta. Chamna lengpa le lhatsa gol deite. Chamna lengpa le lhatsa gol deite. Thangvah jol a khongpi le baja tho. Thangvah jol a khongpi le baja. Eihin kou ding lhatsa gol deite. Lhatsa gol deite. Gel jingin ni loupi. Gel jingin ni loupi. Thasa dimin um un lang. Thasa dimin um un lang. Laltouna thenga ding dingin. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Malai a Noah dam lai nikho chu. Malai a Noah dam lai nikho. Geldoh uvin lang setna dalhauvin. Hung mang intin ichennau gam lui hi. Namtin Jordan lui galkai tante. Gel jingin ni loupi. Thasa dimin um un lang. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Chugam loupi chu ahung lhun tengle. Leiya lhenchomte lhadam chang tading. Lungdonna le kana kinim sen tin. Lhadam changte kilengkhom soh ding. Gel jingin ni loupi. Thasa dimin um un lang. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Leiya lhenchom chaten gel jing uvin. Chugam loupi hung lhunna ding ni chu. Leng jouse leng le Pakai chungnung chu. Damlai in leimute leng Christa. Gel jingin ni loupi. Thasa dimin um un lang. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Ni loupi hung lhun ding ni anai tai. Chamna lengpa le lhatsa gol deite. Thangvah jol a khongpi le baja tho. Eihin kou ding lhatsa gol deite. Gel jingin ni loupi. Thasa dimin um un lang. Lal Nadalhauvin. Hung mang intin ichennau gam lui hi. Namtin Jordan lui galkai tante. Gel jingin ni loupi. Thasa dimin um un lang. Amen. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Chu gam loupi chu ahung lhun tengle. Leiya lhenchomte lhatdam chang tading. Lungdonna le kana kinemsen tin. Lhatdam changte kilengkhom soh ding. Gel jingin ni loupi. Thasa dimin um un lang. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Leiya lhenchom chaten gel jing uvin. Chu gam loupi hung lhunna ding ni chu. Leng jouse leng le Pakai chungnung chu. Damlaiyin lemute leng Christa. Gel jingin ni loupi. Thasa dimin um un lang. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Hallelujah. Chamkang lou nou lai ahitai. Theichang da jong anou tai. Chibang chun lhenchomte jouse. Pakai lim dingin nou kit hen. Hung un gel un phat chi dan hi. Setna thisa thom phat ahitai. Gam hung lhun ding kinemin. Ngah jing ute phasa dim cheh in. Chulthei lei hou pahcha jing jong. Phat chomcha khat ding jing chan. Namtui selin ahung pah in. Namtin lung alhaisah soh jin. Hung un gel un phat chi dan hi. Setna thisa thom phat ahitai. Gam hung lhun ding kinemin. Ngah jing ute phasa dim cheh in. Chulthei lei hou pahcha jing jong. Phat chomcha khat ding jing chan. Namtui selin ahung pah in. Namtin lung alhaisah soh jin. Hung un gel un phat chi dan hi. Setna thisa thom phat ahitai. Gam hung lhun ding kinemin. Ngah jing ute phasa dim cheh in. Hijeh chun sopite hung un. Leng Christa lunglhai dingin. Gunchu tah in natong ute. Amen. Leiset hinkho abei kah in, hung un gel un phat chidan hi. Setna thisa tho phat ahitai. Gam hung lhun ding kinem in, ngah jing ute, phasa dem cheh in. Chulthei lei hao pahcha jing jong, phat chomcha khat ding jing chan, namtui sel in ahung pah in, namtin lung alhaisah soh jing. Hung un gel un phat chidan hi. Setna thisa tho phat ahitai. Gam hung lhun ding kinem in, ngah jing ute, phasa dem cheh in. Phat loupi chu hung mang inte. Gunchu le lung kinem in, hung kigon phasa dem cheh in. Pa laltouna thenga ding ding, hung un gel un phat chidan hi. Setna thisa tho phat ahitai. Gam hung lhun ding kinem in, ngah jing ute, phasa dem cheh in. Amen. Phat loupi chu hung mang inte. Gunchu le lung kinem in, hung kigon phasa dem cheh in. Pa laltouna thenga ding ding, hung un gel un phat chidan hi. Setna thisa tho phat ahitai. Gam hung lhun ding kinem in, ngah jing ute, phasa dem cheh in. Chamkang lou nou lai ahitai. Amen. Theichang na jong anou tai. Chibang chun lhenchom te jouse, Pakai lim dingin nou kit hen. Hung un gel un phat chidan hi. Setna thisa tho phat ahitai. Gam hung lhun ding kinem in, ngah jing ute, phasa dem cheh in. Chulthei lei hao pahcha jing jong, phat chomcha khat ding jing chan, namtui sel in ahung pah in, namtin lung alhaisah soh jing. Hung un gel un phat chidan hi. Setna thisa tho phat ahitai. Gam hung lhun ding kinem in, ngah jing ute, phasa dem cheh in. Hallelujah. Se lunglen in tahsan in galdot un. Mipi ho dingkhom tau hite. Alang van gam loupi, leiya lengvai chate tola alen nau. Kelngoi nou le hinna thingpah jonin, lungset te aleng ui, aloupina kipah in sao hite. O thisan lu vahchoi in lan sange. Ei lungsetna loupi, amen. Calvary a lhatna thisan. Vahchoi lan oi jinge. Lunggel jingin kahin galdot jing ui. Kipana anai tai. Lungsetpa thisan jal a kipana. I vangpha uve Pathen cha ihiu hi. Christan eimin vona. Kipana kim chu anatoh ahi. O thisan lu vahchoi in lan sange. Ei lungsetna loupi, amen. Calvary a lhatna thisan. Vahchoi lan oi jinge, hallelujah. Kei ding tuma kipa loupi pen chu lungset theng hi ahi. Pathen cha le anatoh hina jong neihil jingin keima neihin tilin. O ka Pakai deitah, neihin mangin lhagao sochatna ding. O thisan lu vahchoi in lan sange. Ei lungsetna loupi, Calvary a lhatna thisan. Vahchoi lan oi jinge. Lhahna tongso gin ngai akithonge. Lungset ka gol ngaite. Khanlai boina ngaidam in um taute. Lunggel jingin Pakai lamsang jingun. O sopi gol deite, amen. I lennau leiset lhepna ahat e. O thisan lu vahchoi in lan sange. Ei lungsetna loupi, Calvary a lhatna thisan. Vahchoi lan oi jinge. Se lunglen in tahsan in galdot un. Amen. Alang van gam loupi, leiya lengvai chate tola alenna. Kelngoi nou le hinna thingpah jone. Lungset te aleng ui. Aloupina kipah in sao hite. Hallelujah. O thisan lu vahchoi in lan sange. Ei lungsetna loupi, Calvary a lhatna thisan. Vahchoi lan oi jinge. Lunggel jingin kahin galdot jing ui. Kipana anai ta. Lungsetpa thisan jal a kipana. I vangpha uve Pathen cha ihiu hi. Christan eimin vona. Kipana kim chu anatoh ahi. O thisan lu vahchoi in lan sange. Ei lungsetna loupi, Calvary a lhatna thisan. Vahchoi lan oi jinge. Kei ding tuma kipa loupi pen chu lungset theng hi ahi. igol deite, ilennau leiset lhepna ahat e. O thisan lu vahchoi lhan sange. Eilungsetna loupi, Calvary a lhatna thisan. Vahchoi lhan oi jinge, lhahna tongso gin ngai akithonge. Lungset kagol ngaite, khanlai boina ngaidam in um taute. Lunggel jingun, Pakai lamsang jingun. O sopi gol deite, ilennau leiset lhepna ahat e. Amen. O thisan lu vahchoi lhan sange. Eilungsetna loupi, Calvary a lhatna thisan. Vahchoi lhan oi jinge, se lunglen in tahsan in galdot un. Alang van gam loupi, leiya lengvai chate tola alenna. Kelngoi nou le hinna thingpah jon in. Lungset te aleng ui, aloupina kipah in sao hite. O thisan lu vahchoi lhan sange. Eilungsetna loupi, Calvary a lhatna thisan. Vahchoi lhan oi jinge, lunggel jingin kahin galdot jing ui. Kipana anai ta, lungsetpa thisan jal a kipana. Ivangpha uve, Pathen cha ihiu hi. Christan eiminvona, kipana kim chu anatoh ahi. O thisan lu vahchoi lhan sange. Eilungsetna loupi, Calvary a lhatna thisan. Vahchoi lhan oi jinge, kei ding tuma kipa loupi pen chu. Amen. Lungset theng hi ahi, Pathen cha le anatoh hina jong. Neihil jingin keima nahin til in. O sopi gol deite, ilennau leiset lhepna ahat e. O thisan lu vahchoi lhan sange. Eilungsetna loupi, Calvary a lhatna thisan. Vahchoi lhan oi jinge, lhahna tongso gin ngai akithonge. Lungset kagol ngaite, khanlai boina ngaidam in um taute. Lunggel jingun, Pakai lamsang jingun. O sopi gol deite, ilennau leiset lhepna ahat e. O thisan lu vahchoi lhan sange. Eilungsetna loupi, Calvary a lhatna. Pathen in damna phat pha phat hoi eipe kit uvin tuni niseh a Lhagao mei ti kou dinga eingansena bang uva, ni 820 lhin a chan ho jong, tahsa lhagao damna eipe uva, phat amun tah ti ho jong lut thei ding, phat ti ho jong pan thei ta dinga eikoi u Pa Pathen hijeh in, amasapen in Pa Pathen thangvahna eipe uvin ahi. Bible chang mun khat hin sim kate. Jacob bung 4 chang 6 chang 7 hin sim inge kate. Hijeh chun Pathen lekhabun, Pathen in mi kiletsah ho chu alethuh jin, mi noinung ho lungsetna ape, tin aseije. Chuti ahijeh chun, nangho Pathen thun nungun, ahin Diabol vang chu lethuh jiuvin, chutile nakom uva konin jammang tante. Athutheng isimna uva Pathen bonchauva ding phattheiboh piu hen. Tuni ikimanchahna dingu program chomcha simlhahna inei inge kate. Taona eilamkaipeh ding hile Evangelist Hoinu hung hi intin, Pathen vahchoi la eisahpeh ding hi, akhatna Golhang Gigin GMFDI, anina Nungah Chochoi, athumna Nu Vava, amaho chenga kona hi Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Chuchu tuni a kimanchahna ding u hintin, amasapen in taona kipa thuseina ana nei utin, tuni chan chan Pathen in ni 820 chan tanglou hila lhagao mei ti ho ti kou jing thei a, tahsa lhagao damna eipeh jal uvin Pathen koma kipa thuseina ana nei utin, anina a, tuni chan geiya Pathen Lhagao Theng thuphon tahsan theilouva, dema, taitoma, ama mihem chihna sutua sei mi tamtah min cho jouse jong hin Pathen o ahin jou uva, Pathen kiphonna ho hi ahin hetthem theina ding, lhagao va kiphon ho ahin hetthem theina ding uvin, lhagao chihna, lhagao na khang anei theina ding uvin, ibol thei sun u taona ana kop kit u hite. Chu anina hintin, athumna hin, lhachate ni ahin, chukit le Golhang Robert jong, amaho jong Pathen in tahsa lhagao damna pe uva, hatah a Pathen ngansena banga toh jou jing theina ding u chukit le, a insung mite ho dingin taona ana nei utin, achaina tuni program ti ho lolhing tah a kitup keicha Pathen eimapui uva ichai theina ding uvin, hicho chengse ding chun taona ana nei utin, taochaina hi Evangelist Thenmang in ahin neipeh u le phante, tuni bonchauvin ana tao tao hite. katao e Pa. Lasempan, kachim tave, thima um hi, hung vah in vanvah loupi, ati bangin Pakai, tunin o, nachate ho hi Pakai Pathen, nangman neilungset uvin neingailu nalai uvin tuni chan gei. Keiho hatna hilou, nangma hatna jal a, tuni chan geiya nangma neipui. Ni 800 le ni 20 chan neipui kit tah jeh uvin nakoma kipa thu kasei uvin ahi Pakai. Keiho a imacha aumpoi, nangma. Pakai, ahethem lou tamtah um jongle nangman hethem dinga sopi hijat online a panga, Pakai, miching mithem nangman napuiya, nangman thil het khat ho neipeh jeh un namin theng kathangvah in ahi. Jonna hinkho neipe uvin lang, hansanna neipe uvin lang, nathutah a ding dingin nang neisem un tia katao e. Pa, nangma hatchungnung Pathen, ijakai a thil jouse chunga thunei nahi jeh in, tuni ka program chang chang u nangman la Lhagao Theng thilbol theina chun nei-op jing uvin tia Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Hallelujah. Tun phat aban ana chal uhitin, Pathen vahchoi la eisahpeh ding uvin Golhang Gigin GMFDI, ama hung masapen intin, aman ahin sah jou jou le, nungah Chochoi, aman jong ahin jop pei dingin, amani phat kahin pe. Hello, hello, hello. Jerusalem khopi nom chu Zion, goldei te le vanmi thengte lenna. Mi chonse te chu Pakai jal in, lemu te chu gam nilhum louna gam a. Hallelujah, Pakai loupi hihen. Hallelujah hihen. Hallelujah. Mi chonse te chu Pakai jal in, lemu te chu Emmanuel. Hallelujah. Cross chunga chun thisan lui along tha, Jesu thisan loupi Calvary a. Chonse thenna ding a hung long chu, aloupi Pakai thisan. Hallelujah. Hallelujah, Pakai loupi hihen. Hallelujah hihen. Hallelujah. Mi theng dingin ahung peng e. O Pakai Emmanuel. Hallelujah. Hung kit e, mitin kikhop ite, damun Pakai sosanna Jubilee. Chapangte kipana Pakai chu, Hosanna sammun chungnung pen chapa chu. Hallelujah, Pakai loupi hihen. Hallelujah hihen. Hallelujah. chu Pakai min a hung te kipah un. Aloupi Pakai thisan, Hallelujah. Hallelujah, Pakai loupi hen. Hallelujah, hihen. Hallelujah. Mi huhhing dingin ahung peng e. O Pakai Emmanuel, Hallelujah. Kipa chen chen Pathen, Pathen puipi tahen. Pathen loupina dingin hinkho simdan thilha chun sange. Hello, hello. Songlim songvang ei the hi o Ama mai nge phat sisa hin ko chu. Ka hina bang nei mangu na leng ka ma ding e. Pakai natoh ka lungmonna pen ahi. Pakai na lungtheina ka hinkho man. Damsung sao so a chin a mong le kai. Ka damsung phat chomcha ka nei sung hi, hin nikho sim da nei hilou. Ka damsung phat chomcha ka nei sung hi, hin nikho sim da nei hilou. Ka kipah e. Pathen vahchoi la ngai tahtah hin sahpi u, gollhang gigin GMFDI hi in, nungah Chochoi, amani chunga kipa thu seiyuvin, amani jalin Pa Pathen thangvah neipeuvin ahi. Tun phat abana chal utin, tunia taona a eilamkai pi ding nu Evangelist Hoinun phat hin la intin, aman phat hin la sunga hi, iti phat la hin kou ding ham, nu Vava jong Pathen vahchoi la sa dinga aman hin kou dingin kahin pedoh e, tun Evangelist nu phat nape tau hite. Ka ngailut sopite jouse, nabonchauvin vaipha. Tulai hi ikimuto lou nau asot thim tan, kei jong kahung jou be pon. Ajeh chu kachauvin. Kija thei lou ham? Kija lou dan ahi. Kija tam? Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai phatna jalin tuni jong nikho 820 chan Pathen eipui lhung tauvin, amasapen penin Pa Pathen thangvah in um hen. Kakipah e, kei jong tunia kachan gol lou, hitabang phat kahung chan hi. Janlhah chu noipu, Pu Chairman in aseiyin, hung din di jong kangap lalin, nop di le nop lou di lou, chuchu kasat kah in, da di jong kanom deh pon, ipi hijongle hung ding jenge, tia kahung din ahin, nalungthim cheh uva taonan nahin geldoh uvin lang. Tuni hin Pathen koma ipi hijongle, iphat ho jouse, lhandoh sa hijongle keiman kaphat chomcha dingin taona kaman nom e, tao hite. Ngailutna sangpen a eingailu uva kapa ngaitah ka Pathen. Kakipah e Pakai, hitabang phat pha, phat loupi neipeh a, kasopite, kangailutte toh nanga kitilkhou khom dinga phat pha neipeh jeh in nakoma kipa thu kasei nahi. Hepa, chulai kadin sungin nangin thahatna neipen lang neimangin. Nangin neiman lou tengle mihem keiho imacha hilou ponse tabang kahi bouvin ahi Pa. Nangin neidinpin tin nakhut na kakilhan e. Kalennau leiset hi Pakai, deikip lalna mun. O Pakai, kiseiset, kimitthip, kilungtoh louna, Satan natohna le Satan vaihomnan mihem hinkho lo jingin, kingailute jong kingailu sot theilou. Pakai, hitabang hinkho kanei jing lai un, khatvei vei le nagam kangai jiuvin Pakai. Hung jeng tangem Pakai, tin kana sei jiun Pa. Tuna nachate nang ngaithei a neikoi jeh in nakoma kipa thu kasei u ahi. Hepa, tuna jong nangailutna thu chomcha kahung kitilkhou ding hi nakhut na kakilhan uve. Ka lungthim u Pakai, nangma lama nei pui un lang. Lhagao kal khat beh ka se be theina din, kei jong nei dinpin lang, kei a ding le ka sopi te a dia phatchom in nei dinpin tia na khut a ka hung kilhan ahi. Phat ho jouse, nei pe ho kipa thu kan sei a, ei pe ho jong phatthei boh in lang, ahung tou ho jouse jong phatthei boh in tia kipa thu sei le panpi nge ka tao lungset Pakai Jesu Christa min in nei sanpeh in. Amen. Pathen thilgon chu koima chan asumo thei poi. Pathen thangvah in um hen. Hiche topic tabang in na mang u hitin. Pachat um mama jeng uvin tuni chan geiya lenglou hela che jing ho hi Pathen in phatthei boh teitei ding u ahi na. Tu chunga thuphon latest a chun, atu le atu lou chu iti kibang ding ham? Muchi tu louvin iti at ding ham ati. Laiya ihung u hi muchi tu ihiuvin, Pathen in aga eilosah ding u ahi. Hijeh chun tuna thase lou hela pang ho hi mi nunnom ahin, nangho jal a inampi pah banga long ding ahi na. Tunin atahsan le atahsan lou umlouva aboncha pah banga ihung lon ding u ahin. Ahinla atahsan a laiya hung ho hi mi nunnom le mi vangpha pen nahiuve ti Pathen in eilhamon nau ahi. Chun kipah ute, Pathen thangvah jing ute na. Kei jong khatvei lah chun gollhang mangcha in kakimu kha hon pon, phone an bol in interview ding an sei in, kanom be pon, hijongle mite kitilkhouna ding ti jeh chun amu jong nanam ding u ahin. Interview ihung bol in, taona mol a kaga um thu chu kei jong kasei khamkham chu kasei in, kasei nom chu comment a hin mi li le nga hin, mi atamjo chun kitilkhouna asei in, li le nga hin katahsan hi bang ibola GMFDI lhumlut hitam ti ho pou na asei u chu. Tuna hi katahsanna ajeh jong chomcha kasei ding ahi na. Pu Zalman in kei tahsanna hi tahsanna dihtah ahi ati chu. Chutabanga chu kei jong hi min ihung seipeh jong hilou na. Min ihung seipeh a hung in, ahilou le chu natahsan ding ahi, chu hi Pakai a kon ahi tia asei jong hilou pi. Kahung masanga jong ken katahsan Pathen thilgon ahi. Ajeh chu Pathen thilgon hung jing chu kahet jeh ahi na. Pathen thilgon he jing ho ihiuve chulai a tou ho jouse hi. Pathen in chulai hi phung tia ahin lenlut sah hilou pi chu o. Thil jouse bul a pat ahin gon gon a, athilgon ho alolhin sah ding phat na chu thil a na ahin toh bou in ahi. Kasei bang a chun, KNT a jong ana kijao jing ahi jeh chun, kei jong hi nampi lunglut kahi jeh chun, nam thu ahi. Ahile inampiu thu amasa kasei bang chun, tehse ho chun, nikhat le Kukite hung lengchang ding uve ana ti jiu chu na. Kukite hi hung lengchang ding ahiuve ana ti jiu chu. Ahile eiho gon ikisei u hilou, Meitei ten jong Quran a ajih u chu. Meitei te thusim a jong um a kisim ji chu na. Meitei te go hilou, Burma te thusim a jong um hi chu. Kukite nikhat le hung lengchang ding uve ti hi thusim tamtah um ahi. Hiche chu Pathen in agon ahi jeh a chu, Doctor Hagin jong phat jousen ahin sim jingin, Amos bung 3 chang 7 a, Pakai Pathen in, tahbeh mongin, Pakai Pathen in alhacha themgao ho hetsah masa louvin na atongkha ngai hih hile ti chu na. Na atongkha ngai poi ti chu. Hitobang ogin, hitobang thu ging ho chu Pathen in pu le pa te masang lai khang a Pathen ana hetsah u ta chu la. Ana hetsah jeh chu mo, nikhat le Kukite hi hung lengchang ding ahi tia ana sei u hi. Khatvei masang jep a kathusei chun, Israel chu Kuki a khel ahitai kati le, laitah chun tanboh uva muntina athot uva, anuisat u toh na, aseiset u toh, adei dia ihou toh um. Ahivang abang khat chun Pathen in aseisah ahi ati chu. Pathen in eiseisah ahi katin, Thuphon latest hilou a abanpa chu, Israel te kapeh ding chu nangho kapeh nahi tauve ti chu. Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Ahi hita chu la na. Pathen in Israel te chan dinga ana koi chu, ama Jesu Christa asan talou jeh uva chu, eiho Jesu Christa kisan te chu, amaho chan dia akoipeh chu eiho eipeh u ahitan ahi. Hijeh chun eiho dinga kipa hi kichim thei talou chu na, kipa chim thei talou ahi. Chijeh chun Pathen thilgon hi koimachan asuhmo theilou ding ahi. Koimachan ahin suhmo thei talou, tuni chan geiya. Koimachan anatoh ho jouse hi koimachan asuhmo theilou ahi. Latest thuphonna khat hin simlang kate. Pathen in thuguh eikoipeh hoa chun akhatna a chun hitin asei in ahi. Lhagao Theng kahin solpeh diu, nangho dia lungmonsah Lhagao Theng kahin solpeh ding nahiuve. Napuihoi diu, naveng diu le nalhamon diuva kahin solpeh ding ahi, tia ana kitem chu keima kahin, kana kitepna, kisuhbulhitna nam mite nahitah jeh un kipah uvin. Mi hampha nahiuve, hallelujah. Mi hampha ihiuve, Pathen thangvah in um hen. Hiche kisuhbulhitna chu, o, koi hung chang ta ding ham na, tunin eiho nam ichang tauvin ahi. Ichonphat vang u hilou. Tuna nachonphat jeh uva kalhen diu le, kalhen naisai lou diu ahi ti chu. Hichea Pakai ana kitepna jal a, achate ihi jal uva Pathen eilhen u hi, Pathen thangvah in um hen. Pathen natohna khat navet ding dan u ahi. Hello, hello. Pao kibang lou dia mo pao a kan houpi hen dia hung nui hih tau o. Paite pao. Oh, Paite pao mo. Kei chun la lungthul pao nati la ka lungkham lut lut. Kihe soh kei na che. 13 lah khong mo. Chu ve nom in chu. Lau kei nom tan chu. Jesu mina kiman hita chu chi lhagao bu hi. Bang na lo som mo? Ka that som. Na that som. Bang chi chia? December. Ha? December. December. Nai ta chu la le. Bang dia na that som la? Gen o. Bang dia na that som e gen o. Ka dei. Na dei. Nang doi mo kau mo? Ha? Kau. Kau. Na dei in na that som ngal. Sot tai? Sot ta. Tunia Jesu mina kan mat nu kho nom na sai. Nom lou, nom lou, nom lou. Khamei toh kan hal lum ta diu mo. Nom lou, nom lou. Ha? Hiche banga min hi adi ai. Tun hi pen anom e hi hi. Nom lou. Sabal ta sa na nga ding ana che. Na bang che that som e. Bang na lo le si di. Ha? Lungngam a. Bang e? Lungngam a. Lungngam a. Hoche bang a bol di. Lungngam a. Hoche bang che si di la. Gen cheng ve na that som dan. Lungngam a si di. Lungngam a si di. An nan che lungvai ding. Lungvai a si ding. Lhu di ta chu na. An December le nai cha ta chu la. 3. 3. Date 3. Nai ta ve le. Christmas concert ni chala na. Che banga mi na bol pen di na sa mo? Ha? Na thil hi adi ai nang mi na tha sam nang kan that ta di wei. Ama na jol mo? Na jol ei? Jol lou. Jol mo? Jol lou. Top san de. Top thei di mo? Hin mo le chan nan bol kit de mele. Ma. Na bol kit de. Bol lou di. Tha di ka tiu ta cha. Ka hal lup diu ta. Abona. Ha? Na la ve. Zum lou. Paisa lou ma. Ha? Satan. Chiche Satan na. Ka gen khit ta di ve na khote konga. Ma. Na kho haosa te konga ka gen khit ta di. Lau ma. Ka no khit sak ta di ve. Ma. Chibanga nang mi na bol. Mi na tha som. Di ma. Ka gen khit ta diu ma. Ut lou. Nan bol kit de. Nan bol kit le. Na kingaidam lou di. Na thei. Bang che na suboi jel ama. Abang na sunat jel e. Adiu. Adi. Aom. Atha ko nei a sa hai ne tek bol sa. Sot ta mo? Kum ijat tam? Khabang ja hita na bol na? Kum khat. Kum khat hita. Tun atha na di nai hita chu. Chia chu Pathen nom hi a. Chalai a Jesu mina kiman hita chu. Nom am? Ha? Tabang na hi nan toh kit di ham? Pathen chate ho nan suboi kit di ham? Suboi lou di. Nan lhagao bu nai ja na mi na suboi le le chu. Ka nop lou ta se ki ut non lou ve na thei. Na hi boi non di mo? Top di. Adip la na suboi jel mo, ahai na. Akhoi a pat a na lut jel la? Abang a na lut jel e? Aom a. Aom a. Aom, aom cha khat ve hin thampi o. Che, che, nom e, nom e, na tho ja ve. Na thi di ta chila. Hahsa mo? Pot di mo, pot lou di? Pot di. Nan bol kit di. Nan bol kit le bang ka lo di ve? That di. That di. That di. Na kingaidam lou di, na he na. Abang a pot di. Ha? Ahoi a na pot di. Kite lo. Pot ut lou mo? Alu a. Ha? Alu na. Lut na ma. Na lu lama, jang tan kithol ha ta. Kithol suh ta, kithol suh ta, kithol suh ta. Bai hai lama. Kino, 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 na kino kei le. Kithat dan di nei. Kithol suh hai lama, na lu lama, hama. Kino. Hai lama, hung pai, hung pai, hung pai, hai lama. Hung pai. Kithol thei lou ma? Kithol jou talou. Hung ta, hung ta, langa gangtah in hung suh. Na lu lama hung kithol suh. Kan man non ta diu ma? Kino le. Kino le, kino le, hung pai, hung pai. Hung kino, hung kino. Bang chi la? Gim seng seng mo? A? Na gim lua mo? Tang thei non lou mo? Ka tha dan diu tam? Ha? Chi loi ta, chi loi ta, chi loi ta, chi loi ta. Kino, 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 hung suh loi o. Kino, kino, kino. Jesu mina hung ta, hung ta langa. Na pot na di lam kijot o. Bang bol e, bang bol e hi. Kino. Hung loi ta, hung loi ta, hung loi ta, hung loi ta. Hung sut nalai ta, hung sut nalai ta lama. Ong, ngoi dan jing ta la. Ho, na pot thei ding ma? Kipot khia na ken ken. Thai o si bei ta. Jesu min in, Jesu min in, nusia, nusia le. Pot thei lou. Pot thei lou. Hung be nalai ta le. Kin ta, kin ta, kin ta. Kin o, kin o, kan khoi ta ta le nom na sa lou de. Na it mo? Ha? Na it? Ha? Nusia ut lou mo? Kin o le. Kin o. Kin o. Nangin hitia kum khat lang mi nan suhgim a tha ding na got nalai. Hin bol kit popo ta. Na bol non ding mo? Bangchi la? Na it mo, agim mo, bangchi mo, athada mo? Ha? Na tha bei mo? Kin ve, kin ve, kin ve. Na tha bei mo? Kin o. Tang jo non lou mo? Ha? Gim mong mong ta. Hoa pot ta di. Pot khio le. Pot khio le. Jesu min in. Nusia, nusia. Jesu min in. Hallelujah. Hallelujah. Nusia kin o, nusia kin o. Praise. Nusia kin o, nusia kin o. Hallelujah, hallelujah. Pot khio, pot khio, pot khio. Pot khio. Pot khio. Pot ut lou. Kang man non ta di vei. Ha? Pot di. Kin o le. Pot hahsa mo? Ha? Oi, chun. Pot ta, pot ta, pot ta, Jesu min in. Hallelujah. Atha di chat nai, tha di chat chan lhung ai, acha ai mama jeng chu. Khai le, khai le, khai le, Jesu min in. Yes. Hallelujah. Jesu min in pot o. Pot tau le. Pot ta, pot ta, pot ta, pot ta, pot ta, Jesu min in. Out. Hallelujah. Nusia, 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 nusia. Hallelujah. Praise. Don chai u le. Tui hin don lih mo chomkhat kihou te. Aya, hung kikhen o, anu jong hung ding o. Nang min bang e bai? Chingdeilun. Chingngaihlun mo? Ai. Chingdeilun. Ha? Chingdeilun mo? Ai, na min a ngai ni e. Kum bang jat hita? 11. 11. Na hoi lah teng na jel e, bang hahsa e? Hoi, hota na jel mo? Na nak chiang a hahsa e? Na gim jel mo? Hahsa na sa ji am? Ha. Ha e. Na tho lal. Sot ta e? Ha. Sot ta. Tun a hahsa na pen um lai e, nom tam en di le. Hichin na o. Long breath. Bol le, bol le. A hahsa na lai e? Nom ta? Ha. Na kipah e? Ahe mo? Na lunghang e? Na kipah e? Nom tam? Ha. Khatvei hung kichom ti iti dan ha. Na tom jou e? Na op na ji? Hai jou lou. Tou in nang ding ti le khatvei. Na tha bei, a gim a gim di chu. Na hai chu nop nam ga bol ta le tun. Ana, a nop lou na chi pen um nalai e? Um non lou. Dam ta. Pathen na suhdam ta chu. Na kipah e, a nop a nop di ta chu. Hallelujah. Anu, hoiya pat na na hung u ham? Lungthul. Ha? Lungthul. Toi nai o, hi pen. Min a thei ut vele. Hoiya hung kipan la? Ma, na kho min ha? Lungthul. Oh. Lungthul a he nam ba? Lungthul hi kin ka he na gam a gamla he. Guite kul lang. Guite kul lang ma. Guite lang. Ha? Guite kul a vele. Guite kul. Na kho lampiu na thei mil ta ma? Nao pen bang chi jel a sot ta ma boina? Sot jel school kai bang. A boi dan neo khan ke. Lungam khong hung khak jel u ma. Oh. A lo, a sal te khong hung khak jel. Ina hung le tha jiu. Oh. A lungvai ji a boi si a school a pat hung nung tha ji ve. Bang hung sap jel u ma. Lou kuan bang ka hi jang a. Lou a pat hung sam ki jel u. Sap jel u. A boi a boi u ti na hi chu la na. Ahile. A tah tah mo? Kang ging ta diu e. Na jo hung gen mo le? He a keu khem a hung pai mo? Na hung tho thu ai diam? Na hung bol tom ai di o ho pen? Ma. Bol tom chom thei diam mo? Mi khang khat te na bol tom u hi a chi ji a ma. Na hung bol tom u mo ka chi bele. Drama na hung bol u mo? Sak na, ka ngai na zia ko mo. Pai kai ve. Ko khem a chung pai hilou ma. Na bol tom u hilou ma. Gim mama, dam ding ngaicha taona hung, na ginna toh, na ginna bang banga, Pathen in, Toupa in damna pe ta. Hallelujah. Ahile, hia thumna nang, nang tel ngai e hichin, niteng in ko thum hi wa nang. Kong mu patna. Nang ho patna mo? Tunia a khatvei hung na hi nalai chu. Pathen in a suhdam. Kei chu khatvei ho, ama ani vei na. Ama ani vei na. Nang a khatvei na mo? Kei a khatvei na ho na wa kei kholam a kai cha ma. Oh. A u te tong pai mo. Oh, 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 oh. A boina sot ta chu na. Tunia dam sing ta kiman ta ve. Kha gilou in a suboi hi a, Jesu mina kino pot ta. Dam ta counseling a pan ne a pin tha ngai. Hochea, a tahsa jong lhagao jong dam di ta chu. Bang kou chom e chi ve? Kou mo EBC. EBC. Kipa me khut beng u te, Pathen. Pathen in galjo nei pi vin. Pathen thangvah in um jing ta hen. Pathen vahchoi la sa dingin nu Vava, taona lamkai nun tun phat na hin pen, Pathen vahchoi la sa dingin nu Vava phat na piu hite. Damna mantam tah eipeu Pathen kahin thangvah in, Pathen vahchoi la, O Bethlehem kangai ngai je ti chu kahin sah ding ahi. Vannoi leiset min sun ding, mi khaisal sun. Akou khom e namtin chitin, gamtin khotin akou. O Bethlehem kangai ngai je, kelngoi thingho gamgina. Seraphim te la ngaisana chu ka Pakai pen ahi. Agenthei ngei vanleng cha chu ajana gan an ko. Ahung pe ngei Mary von chu bong in lham noiya chun. O Bethlehem kangai ngai e, kelngoi thingho gamgina. Seraphim te la ngaisana chu ka Pakai pen ahi. Chungnung pen a loupi pen hen, vannoi mi jouse ding. Leiya tonsot chamna leng hen, chamna leng apeng ta. O Bethlehem kangai ngai e, kelngoi thingho gamgina. Seraphim te la ngaisana chu ka Pakai pen ahi. Jesu kaheng uva chengin, jan kho sot jing jongle, kipan tei kho nei vapiuvin, namin choi atna ding. O Bethlehem kangai ngai je, kelngoi thingho gamgina. Seraphim te la ngaisana chu ka Pakai pen ahi. O Bethlehem kangai ngai e, kelngoi thingho gamgina. Seraphim te la ngaisana chu ka Pakai pen ahi. Pathen in ibonchauva dingin phatthei bohpeh tauhen. Kipa umin, nu Vava in Pathen vahchoi la ngaitah eisahpeh uvin, chule Pathen thilbol theina, Pathen thahatna jong ina mu uvin. Amaho jouse jal in Pathen ithangvah uve. Taokhomna ina nei ding u ahin, taona item hi amasapen ahin. Kipa thu seina, Pathen thangvahna ana nei masau te na. Ajeh chu Pathen in tuchan chan a eihin puihou hi aloupi. behseh jengin. Hichen chen a eihin puilhung u, kipa thu seina ana nei utin. Ajeh chu tuni hi ni 800 le ni 20 lhinna hung hitan. Pathen panglou hile eiho jong iche jou talou ding u ahi na. Pathen plan, Pathen thilgon ahi jeh a chu eiho jong iche jiuva. Hilai mun a itaokhom thei u hin, iboina ihahsatnau Pathen ahen, ingaichat u jouse Pathen ahen. Hijeh chun hichen chan eipuilhung nau kipa thu ana seikhom utin. Chukit le, niseh a lhagao meitih, eiho jouse, nangho jouse chunga hin Pathen in nangho jal a, eiho jal a hi inampi phatthei aboh ding hijeh in, eiho jong Pakai in phatante ti kah thahatna inei jing uva, thanom tah a iche jing theina diuvin, eiho a dingin taona nakiman utin na. Chukit le nampi Pathen in ithilgonpeh ho, eisuhbulhitpeh loina diuvin tao u hitin, chukit le Pathen lhagao thuphon ahung louna jong ahung sot jep tan. Pathen lhagao in eihung vil kit uva, thuphon ahung kip kit theina dingin, ahung kit vahna dingin tao ute na. Pathen koma thum ute. Pakai hung loi loi in kangai tauve. Pathen ahung louna sot teng le ngai um ji chu ana. Ahung jin, ilung u athom hao jin, ingai jiuvin. O Pakai, hung tale iti jiuvin ahi. Tuna akamcheng sese a ivil baban hibanga akingai ahile, Pakai koma kium le iti nom ding hitam na. Kagel jin ahi. Pakai, leiset nathilsem ho, namisemte, naganhing semte, thil nasem ho lah a kaum u ban, hibanga nom kasah uva, thi ding jong koimacha kanop lou. Hibanga nom kasah u le, nagam chu, nangma chenna gam chu, o, iti nom tadem kati ji chu na. Pathen gam chu iti nop ding hitam. Tuna Pathen gam hi ngai a um dan chu tuna hi eihetsah pan u ahitan ahi. Hijeh chun aman ihung vil lounau jong asot teng le, ingai jiuvin tunin, ihung vil vahna diuvin jong Pathen koma taona mang utin, hiche ho a ding sese chun Pathen koma ibonchauvin, Pathen koma taona ana mang ute. Amen. Hallelujah. O, kapa ngaitah ka Pathen o. Hichen chen neipuilhung nau, nang jal ahi e Pakai. Hichen chen kahung lhun theinau nang jal ahi. Insunga kamamo teu nangman nahen. Neh le chah kangai u nangman nahen. Sil le chen kangai u nangman nahen. O Pakai, sum le pai kangai u nangman nahen. Kangaichat ho jouse nangman nahen a. Tuni chan gei nangman neipui u hi loupi kasah uve, hallelujah. Pakai, nakoma kipah thu seiyin namin kathangvah uve. Hepa, kakipah uve Pakai. Tuni chan gei niseh a lhasam louva che jing ho jal in nakoma kipah thu kasei e. O Pakai, nalungsetna nangin hiche lai lhagao meitih khom dinga neingansena nau ahi Pakai. O Pathen, kache jou jing theina ding, kache jou jing theina diuvin nangman tha neipeuvin. Hepa, kamamo teu nangman neihetpeh jing un lang, neimangcha jing un, neisol jing un Pakai. Nangin natepbeh phat nalhin tokah sea, thase louhel a, chol louhel a nakom kahin jot jing theina diuvin Pakai, ngailutna nangman nahin tong in lang, kipah thanomna helna neipe jing un tin nakoma katauve. Amen. Hallelujah. Amen. Pakai, Pathen lungsetna ding. Niseh a lai mun a hung ithilpeh ahipoi Pakai. O Pa, keima jong kajou poi Pa. Hijongle, nangin neipui nau hi, nangin neisol nau hijeh in, chelou thei kahipouve, taolou thei kahipouve Pa. Hiche lai a nataonau jal a, nanampiu pahbunga kalonsah ding ahi nati hi Pa. O Pakai, hijeh a hi, tuna chol jongle chollou banga, hilai mun in chol jing ho jal in nakoma kipah thu kasei ahi. Pakai, atamtun atam a ding ahi, alhomtun alhom a ding ahi. Thase louhel a Pakai, chulai mun a hi pan kalah jing theina ding, nangailutna nahin tong in lang Pa, kalah uva nangman kingailutna nahin tong in lang, kilungkhatna le kilungtohna nangman neipe in lang Pa, nalungsetna kama neipui un tin nakoma kataovin ahi. O loupi pen, hallelujah, amen. Kavahchoi chim pouve Hepa, kathangvah chim pouve. Pakai, naphatna ho jal in nakoma kipah thu kasei. He Pa, nei hung vil kit diu ka ngah lal kit tauve. Nang vil ding ka ngah lal kit tauve Pa. O lungset tah in Pakai, nei hung vil kit tauve. Na-aw ka ja nom kit tauve. Na mel ka mu nom kit tauve Pa. O Pakai, Pathen na thuphon hin lhunsah kit tan tin na koma ka tauve. Pakai, lungsetna ding. Chol jong le chol lou bang, gim jong le gim lou bang a Pakai, nang sung in bel ho jouse phatthei boh jing in lang, thahatna pe jing in lang, ngailutna umpi jing in tin na koma ka tauve. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Ka vahchoi jing ko Pakai. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Oh, loupi pen. Ka vahchoi uve Pakai, Emmanuel Pathen. Hallelujah. Vahchoina le lalna jouse tonsot a. O Pa, na phatah ngei jeh ka diu. Pa. Hallelujah. Amen. Pakai hatchungnung ka Pathen. He Pa, ka kipah uve. Tuni chan geiya thanom tah a na angsung na maicham phung in bel ho jouse jal in na koma kipah thu ka sei uvin ahi. Amamo jouseu hetpi jing un lang. Neh le chah angai u nangman nahen, sil le chen, sum le pai angai u nangman nahe. Angaichat dungjui chen phatthei boh jing uvin tin na koma ka tauve. Akhon ni geiya thohlum pa chu Pakai, iti phatthei chang da ding ham He Pa. Nangin hilai mun ka tao diu phat nei tippi phat chan uva, o, hung jing ho le hung lou ho chu atamtun atam at ding, alhomtun alhom at ding ahi. Pakai, hijeh a chu, o, thase lou hela, chol lou hela, ache jing theina diuvin Pakai nangin tilkhou jing jeng un tin na koma ka taovin ahi. Pakai hatchungnung ka Pathen, He Pa, nangma jong kahin kou kit tauve. Chomkhat lhakhat tou nei vil lou jongle kahin ngai ji tauve He Pa. Nei hung vil kit tauvin tia na koma kahung tao kit u ahi. Pakai lungsetna dim, nangin o, nachate hi ichan a na ngailut ham ti hi athah tah nei geldoh sah kit un tin na koma ka tao u ahi. Cheng jouse dinga chu nangma thangvah a kipa thu seiya ka taonau lungset in Pakai Jesu Christa min in nei sanpeh uvin. Amen. Anjon Pathen kamcheng i seidoh tauvin. Pathen in thuguh ana sei hi, thuguh asei teng le asei phat le hin kihe thei ji lou, ahung lhun teng le bou i het jiu ahin. Hiche banga chu tunia jong thuguh ijat ham eikoipeh nalai u hin, ahung lhun teng le bou i het ding u ahi. Hitia hi Pathen eipui u hin, Solchahte sung i sim a hile, Lhagao Theng kahin bulhah ding ti thu aseiyin, Lhagao Theng ahin bunglhah in, hichea chu kichai jeng hitam iti vangin, Pathen in thuguh khat ana koipeh in, tunin hiche thuguh chu eiseipeh tauvin, Lhagao a kahung vil ding nahiuve ti hi, Pakai in eina koipeh u chu tuni hin, eiho chunga ahin phongdoh tan, Lhagao Theng kahin solpeh diu, nangho dia lungmonsah Lhagao Theng kahin solpeh ding nahiuve. Napuihoi diu, navengbit diu, nalhamon diuva kahin solpeh ding nahi, tia ana kitem chu keima kahin, kana kitepna, kisuhbulhitna, nam mite nahitah jeh un kipah uvin, mi hampha, mi nam vangpha nahiuve, Pathen eiseidoh peh tauvin ahi. Hijeh chun tuni hin sopite, mi nemnung ihi tapouvin, mi nemnung le mi lhasam, mi chonse, Kuki kahi kakisih e, Kuki kahi kajahcha e, Kuki a kapen kakisih e ti thei ihi tapouve, Pathen thangvah in um hen. Pathen in nam vangpha nahiuve, eiti tauvin. Aman nam vangpha ihi, nam vangpha nahiuve atile, ahi jengin ahi na. Nam vangpha ihi tauvin. Tulai in kidemna tamtah aumin. Hiche kagel le kapona mama jin. Inja kahin sei bangin Pathen in athilgon ho, nampi tundoh ding agon ho chu, asuhbulhit ding phatna gal a eikhen uva, Amasatah in ama gam le chonphatna hol masauvin. Chuteng hichengse jong chu nakipeh be ding u ahi ti banga chu, hilai muna ama gam le chonphatna hol dinga eikou khom u ahi bouvin ahi. Pathen in itaokhomna diuva chu hilai mun hi eilhenpeh u ahi bouvin ahi na. Amun hi eilhenpeh u hin, tunin adem ho ingai ahile, hiche lai muna taokhom ho hi evangelist nu business dan in asei uvin ahi. Ahetnau alhom lheh jengin ahi na. Crore crore amutai ti jong asei uvin. Evangelist in khulam business mun ahi tin asei uvin. Ahetthem lou dan dan u chu na. Hibang Pathen kiphonna aloupi pi toh business a eisei dan u hi da um tai. Gollhang Robert jong ama tobanga kaman thei ding koima cha umpoi ati hi na, nanam uva. Hia chu evangelist nu jong Pathen nagonna akiphonna ding mun, tibukim lou kingailutna le lhagao mang kingailutna mun ahi jeh a chu, hilai mun hin taokhom uvin lang, keiman katoh ding chu nanam sung uva katoh ding ahi tina ahi chu. Pathen in thil abol ding teng le abol jeng lou chu. John bung 15 chang 7 na, nangho keiya naum uva, kathu hi nangho ma le nagot chan thum un ati chu na. Keiman chu jouse chu kabolpeh jeng ding nahiuve atipon, nangho keiya naum uva, kathu nangho ma tile, ikigui jom u ngai hi chu na. Itao jing u ngai hi chu. Abana, Matthew bung 6, chang 33 na a chu, ahivangin ati chu. Molhoi pah banga kijem hoi jou nahipouve. Molhoi pah jinga gop la ding keiman kajem hoi ahi. Chungleng vacha kavah ahi. Chuho ban kavah amaho kajem hoi le. Nangho, amaho sanga lujo nahiuvin iti keiman. Nangho di kagel da diham. Nangaichat jouseu kahe nai tina ahi chu na. Ahinla nangaichat jouse kapeh ding nahiuve ti jeng pon. Ahivangin amasatah in ama gam le chonphatna hol masauvin Pathen thangvah in umhen. Tuna jong Pakaiyin agam le chonphatna ihol masat uva, akitepna jouse suhbulhit ding chu Pathen plan ahi. Hiche chu aman eimohpeh theilou jeh uva chu, nanghon chulai a hin atam thei pen in nanam miten taona mangkhom uvin, hiche nataonau meiya kona chu nagal u jong kasat ding, naphattheiboh nau jong keiman kahin sunlhah ding ahi ati hi na. Tuna chulai muna hung ho hi Pathen lunglam hol, amasatah a ama gam le chonphatna hol ho chu hiuvin, mi nunnom ihiuve Pathen thangvah in umhen. Tunin adem ho hi pohnat umtah ahi bouvin ahi. Pathen thilgon ahet lou jeh u ahi na. Pathen thilgon chu heu le, tuna adem lou ding u, ahetthem diu, kipah uva aumna mun uva, chulai muna hung jou hiu jongle, aumna muna kipah a lamlam jeng diu ahi bouvin ahi. Tuna Pathen thilgon he ho, hilai muna ahung lou vanga online a jao uva Pathen avahchoi uva lamlam jeng u chu la na. Hiche tobang chu eiho nam sung hi dinga Pathen in eideisah nau ahin. Ahinla tuni chan gei hethem louvin, video sema, adem a, mite tilse loi jong tampi akium nalai ahi na. Sopite ho. Pathen in thil agon teng le Satan in pan alah ji ahi. Hettheina dinga chun, Jesu Christa hung pen dinga jong chu, asuboi dinga Satan in pan alah chu la na. Jesu Christa hung peng tan, naosen hung peng tan ahile, Herod in ahetdoh phat chun, akipah jeng pon ahi. Alengpa hung ding chu kipah le kilom ahi. Ahivang aman thangsetna le thangthipna neiyin, kei tilou leng dang um theilou ding ahi ati jeh chun, engsetna nei jeh chun, suhmang ding agot tan, hiche suhmang ding agot lai chun, Pakai Pathen in Joseph ajan mangin ahoupi tan ahi na. Joseph ajan manga ahoupin, nachan, najinu le nachapa chu puin lang Egypt gam a jampi tan. Herod athi kahsen hung um tauvin tin thupeh anei tan ahi. Pathen in ahetsah bang bangin ajinu le achapa chu Egypt gam sunga akisel mangpi tan ahi. Pakai thilgon doupa chu ahinkho sot poi na. Pathen thilgon doupa Herod chu ahinkho lhing louvin, Pakai thilgon adou jeh in aphat louvin ahinkho kichai tan ahi. Herod athi phat in, Pakai in Joseph ajan mangin aseipeh kit tan. Herod athi tai, najinu le nachapa hin kipui kit tan, Pathen thangvah in um hen. Koi ham Pathen thilgon nel jou dinga? Koi ham Pathen thilgon dou jou dinga na? Tuna jong Pathen thilgon chu hung lhung thotho ding ahin, adou ho le aseise a, asuboi go ho chu mi hamse pen hi ding ahi. Tuni a mon dih kisa lheh u hen lang, Pu Sonneo hen lang, Pu Demlal hen lang, akoi koi hijongle, ching kisa le dih kisa tah mite tilse a, mite thaset setna ding le kidah dahna dinga sei ho hi, nikhat le Pathen thusei chu la guilhung thotho dingin, amaho hi akisih nau hung sang pen ding ahi na. Tahsan hih jongle thip be be a thil umdan ve ho chu pha be, phadom di chu na. Hitabanga mi het dinga hung hapan ho hi, amaho jong Herod hina hung chang thei ahi. Hijeh chun tuni hin, Pathen in thilgon lentah inam chunga akoi hi, ikipa lou u ham na? Ikipa lou u ham? Ibola idem dem nalai u ham? Tunia hiche lai hi evangelist nu ahipoi. Aman hitabang hi hung um inte ti hi amanga jong amat kha lou na. Gon jong agon kha lou, gel jong agel kha lou ahi. Pathen in thilgon alhun ding phat na chu ahin lhunsah jeng ahile, ada acham lou a aman pohgih apoh ahi bou in ahi. Tuna ama pohgih poh hu ding, mi hijat Pathen in eikoi kit u hi Pathen thangvah in um hen. Pathen in athilgon chu la, amaho dem jeh a, tang ding la hi deh lou na. Ha dem in dem u jongle tang deh ding hilou chu o. Mi vangse pen ahiuvin, tuna eiho hi. Mi nunnom pen, mi vangpha pen ahiuve. Hijeh chun tuni hin sopite ho. Hiche lai taona mun hi, nang le kei a hi ti di jong ahipoi na. Koimacha kineisahna ding jong ahipon. Koimacha ahipon, Pathen a eibou in ahi. Pathen in atohgon ho bolna dinga eigonpeh u hin, nang le kei kiletsahna di jong ahipon ahi. Tunia ahung ding jong hi, hiche Pakai in leiset adalhah ding kona ana sei ahitan ahi na. Ana sei chu tu khang ijat che tam, tuna hung lhung ahi. Hiche banga chu Pakai in athutep ho, hung lhung ding ahi ti ho hi, lhung teitei ji ahi. Hijeh a Pathen thilgon dou ho, akhatna chu Jesu Christa hung pen dou ho chu ahamsetnau imu tauvin. Anina chun leng dinga David agon, adoupa chu ahamse ti jong imu uve na. Pakai in Saul lengpa lhagao adalhah phat in anem susu tan. Ichan a akihatsah vangin ahat jou tapon. Pakai lhagao chu David chunga aum phat in, David chu athahat cheh cheh in akhangtou cheh cheh tan. Saul chun David chu tha dingin agong tan, suhdal toudal alhah vangin athat jou deh poi na. Athat jou deh pon, that dinga kigong Saul chu aphat louvin ahinkho kichai kit tan ahi. Achi abo geiyin amang tan ahi na. Pathen thilgon dou ho chu itobanga hamse hitauvam. Tunin sopite, kholche lou te. Pathen thilgon idou khah uva le, eiho jong hamphatna imu lou ding u ahi. Ihamset ding u ahi. Hijeh chun, kaham thei nai, kasei thei nai, katong thei nai, kathanei nai, ti hin thu mo seisei pou tin, na mo tohtoh pou te na. Pathen thilgon chu loupi mong mong ahi. Tua hi Pakaiyin, ni nunung lam ahi phatna chu, athilgon hi, eiho chunga anlhunsah got nei tan ahi. Eiho chunga hi anlhunsah ding, vannoi a hi alen pen ihung hi diu ahi ti chu na. Asang pen nahung hi diu ahi ti chu. Tulai a vannoi a asang pen koi ham? Vannoi a asang pen hi USA te chu na. Nikhat le Pakai alung hile amaho tobang dinmun ihisah thei u chu la. Hiche dinga chu Pakai in eigon u chu ibola ikidemdem nalai ding u ham na. Pathen thilgon hi pom cheh u tin, hung jou hih jongleu hen, Pathen koma kipa thu sei cheh u te kati ahi. Tunin mi tamtah in, abang khat chun, hiche lai hi, iti sei ding ham. Hiche lai phat na kichai le, hiche lai phat jong hi, Pathen phattheiboh phat hi sot lou ding tobang in igel jiuvin. Ahinla Pakai in akamcheng a asei khu igel a hile, natu nacha khangson, khangson gei ti chu na. Khangson, khangson, khangsom gei ti le. Eiho letna phat jong hi chomkhat pi umsah nante ti kinep um chu na. Kinep um ahi. Pathen in lentah in sem uva phat chomkhat pi eiho letna vannoi hin koi ding ahi. Ajeh chu amasa isei bang uvin Abraham jal a chu Israel alhen hi chu na. Abraham jal a chu Israel alhen a, Israel te hi vannoi a len pen dinga ana lhen ahin, ahinla Pathen thilgon ahethem tapouvin ahi. Pathen thilgon ahethem talou jeh u chun, Leng Jesu Christa chu apom thei tapouvin ahi. Ipi jeh a apom thei lou u ham? Jesu Christa hung peng ding akisei chun, leng phunga hung peng ding ahi, ati jeh chun, lengte akigong uvin ahi na. Lengte akigong uvin, nungah theng a hung peng ding ahi ti jeh chun, anungah ho chu akisutheng un ahi na. Avon u asop theng un ahi. Ti sum tan te na. Hello. Hello. Ute, hung leng doh di, hung leng doh di ve. Na tho jou lou chu na. Jesu mina kan mat nu cha. Nom am? Nang chu ipi kahe nati ta, ama suboi hi, ipi nahiu? Thilha. Ijat na kitho? Ijat na kitho? 30 lakh. Jan hi chu amanga doiya kakhoh uva, ajat jat a mi 1000 kakitho uva, chunu hi doiya kakhoh a le kajo, kachou uva le chunu hi Bible jong asim ji, taona jong kiman ji, evangelist teni jong ataopi ja, pengtha jina kajo lou uva kaban thiu. Chunu sung jong, oh, pengtha kona kou thei lou, tua jong sei ngai evangelist tenin, eihal lou vanga sung sei ngai chu. Ama hi, lekha thip jina, lekha jong kasimsah nom lou. Anu sei ngai jina, anu le apa jong kamuda sah gon. Alhoh kasuboi hi. Anu le apa, hiche lai mun tahsan a Pathen a hatna kaso kha thei lou. Chunu, anu, aloi teni jong, tua jong, anu le apa hung ahi a, apa jong chulai mun tahsan ding ati alungthim anei tai a, ju a addict, ju a kanei addict sah u ahi a, tua jong. Aloi nupa. Amin ipi ham? Gogo. Phatbeh piu te, lai mun hung ding le tahsan ding lunggel anei in hung tai ti chu ju a, ju na nadon ji ham? Oh, to, to, to. Aloi nupa hi. Tahsan lampang a ipi nahiu ham? KBC Sabbath Judai Jew. Sabbath nahi na. Oh, tuna nahung hi kidang nasah. Okay, okay. Pathen in ahuhdoh nom jeh a, a-o ajahsah. Praise the Lord. Hallelujah. Iba nalo da Pathen cha chu lama i nalo di. I nalo di. Chinu, anu le aloinu jong mi loi a kivop ma le, thilse aneh ju, adon ju le sa aneh ahi a. Chunu, anu le aloinu akivop ji le Pathen langa bou kivop ji a. Ina chanu anu hin na. Lhagao lama pon thoi ja a chu chat thei lou hi. Aloinu chu hung a hoi chan. Hung sol bou. Ani hun a, akivop hun jong le Pathen thu langa bou, akivop hun jong le kathang tom ji uve. Anu teni Pathen thu a kivop chu kathang u tom e ti chu. Apa teni vang chu na kichai deh hon dan chu. Khat ju na kidon khat in mum thei na kineh. Kichai deh hon e mani. Tuna mani jong ahung kisem thah hon ding tah jin Pathen thangvah u te. Acha damna, acha sudam chu Jesu ahi jeh a chu ahi. Ka chai ju ahi te. Chunglang veta pi na mu a. Vantilho kamu e. Na vet ngam am? Veta, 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 na vet ngam am? Veta, veta, chi, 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 chi. Ka vet lou vang ke, ka kah chai ding te. Le, le. Na kah li chai diu ta na. Chi, chi, veta, chi, chi, veta, na kah li chai diu ta. Jesu min in, hallelujah. Na khol do, sa ba le. Hallelujah. Pathen thaneina hi. Jesu min in. Hiche thilha. Mi suboi, mi insung suchavei, mi insung suchavei lhagao bu ho. Thilha ho Jesu min in. Hallelujah. Hallelujah. Na thi chai diu ta. Hal li te o. Hal li. I lungthim chen pang u te, hal li u te. Hallelujah. Jesu min. Hal bei u te. Hallelujah, Jesu min. Asu ko sa ba le. Ka thi le te. Mi khat bou se kom tai. Ko na het la thou doh boi. Ama hi koipin cha. Na loinu cha na. Ama pa hi la. Ama apa ham? Ama pa ong. Ama hi koipin pa? Aloinu aseipin cha na, aloinu pa. Ju don je ti pen chu na. Chi chu jou hilou hia. Ole, amo sei sei ham oi pu. Na don lou pi chu adon e ti ham le. Ata hinam? Kana don ji na chu. Fine. Pathen masang a hin na kichi che ma hin. Nangho hoiya pat na nahung? Leimakhong NC Phai a kona. Leimakhong langa pat na hung na. Kipa min, damin nahung lhung thei uvin na. Tunin Satan natoh nati ho jouse na, namit tah in nahung mu tan. Eihon masanga nahung kha malai a? Masanga kaloinu toh khatvei kahung hon a. Iti hitam? Sot thim tai, ai khat, galjou chu hi a na. Galjou. Oh, tu hi ani vei na na. Chi chu Moreh lang kache di jiu vana, kaloinun taona kimansah nom a. Nan jot pau. Taona nang kiman pa sao na. Oh. Chalai di momo nahung chu hi nailou. Kholang na kache uva, nan jot pau ti nahi chu na. Tu chunga lai ding momo nahung u. Akhat vei na. Amasapen. Ta chu namit tah a Satan natoh nakiphong ho Jesu mina nakitong ho chu Pathen thilbol theina ho chu namu ta chu na. Khat aloinu chu na. Oh, aphai, aphai. Aphai. Akhote le mi konkhat hin ahet them hi a chulai a hi. Boiya kiboi tunia jong hi kiu a min akikhum a ban ban a kitol a kitaopi ahin na. Kitao pet natna chi chom chom, apum a pha a vun jong tol a, jan lha jong an pui uva, umna lai am chi tave ta, ka taopi chai hon hi in, mel a melse umna lai a. Chi ta. Mel a melse hi in mun tina jan thei thei a hung kijan. Chulai a jong, chulai a an pui uvin jan lha in melse behseh in, oipin, ataopi in jan lha chun. Tunin ahung in amit ha maisu, anatna athuhgimna pa chu kikhel ta chu. Amaha vang chu an thuh sot jin na. Amelse mama jeng vet ngam ahipon, apum a vun apheng a tol jing ahi. Ahi chu, jan khat kah chu, athuh natna pa chu, a-ol jing in kan seilona pa chu, mi tampi langa ho keinin, kan taopi uva, nahon langa, nampi a dinga taona, naman uva, pan ilah u hi in, tampi kitaopi lah khu, amelse dih dih khat le ni hi chulanga, ihet khom diu Pathen loupina pa chu, ipan khom uva, Satan natohna ho chu, imu chen uva na, itaobom theina diu a chu, kan hung khat le ni hung kipodoh ji bouve. Ahi chu ahethem lou hon, ipi ham, kigong toh chan a drama, kijil toh chan a la hon kihon phan te kate kan dop doh dan a, agel am jeh a chu. Chu jong hi ihet chen uva thil pha jeh a chu, kan hil chen hin tin. Tua chu kidong hin, oipu hin, among mong a ipi natong nahim? Police kahi kei. Police na. Naboi mama ding hi a. Chulanga hi, among ipi ngaichatna nanei a nahung u ham? Ani a kah kihou taute. Nahung mo vava ham? Suti free nanei jeh a, va nahung hai alou le, ipi jeh a nahung u ham? Gam hi chan a. Kachanu boina ten nei jeh a chu kahung hai. Dam ding ngaicha nahung u chan a. Dam ding ngaicha gamla tah hung ahi uvin. Hethem lou hon natho thu drama hete. Ole nangho jong chulai a kiho jou lhep ding le. Hitabang drama tho thu dinga nahung u ham ti jong chu kahet nom u chu la. Nahung bol thu ham? Ahi e. Hello, pi chu na. Hi malala mi hibang lunggim thei a chi drama natho jong kiti ji mong mong chu. Ngai thada um val chu. Akisei khel val lou na. Ahi chu min kapang pare jong nakho kha pouve ti chu. Akho kha lou hi chu, achom lang akho kha hi chu mi. Ahi chu min dam ding ngaicha tahsan tah a ahung bel a, itaopi uva, tunia kiphonga thilha, ihal mang uva, dam ta chu la. Tua nom tam bai. Na hoilai ipi ti nanopmo ji ham, hoilai nathoh lal ji ham nang? Nalu na ji. Tua chu na am? Navah tam? Dam ta hela apat tah natong thei Pathen. Hiche Satan natohna. Jesu mina ino mang uva tua dam ta chu. Hallelujah. Henge, Pathen ithangvah uve. Tuni speaker chu atam thim in anom in a. Tua hung kon ho chu lakh 30 ahi ti chu. Pakai in akam cheng tah chu lai mun a hi Satan gal kajo thotho ding ahi ti. Chua chu Kuki gam thah a chamnam dinga Pathen thilgon in Pathen ithangvah uve. Hallelujah. Pathen in chulai alak langan thah a. Pah banga in lonsah ding gam thah in pe teng ule lai mun a chu chamna um dei tai na. Mi jouse kingailut diu. Thilse jouse tua Pu PS in kani lei suhmang ding tah a vel vel a order bol uva abol jou lou chu na. Tam cheh cheh pung cheh cheh hi. Pakai nan toh teng la da cham lou a mang dei ta nahi. Kalbar bol jong kiman man jing. I kham kham jing u koi man nga lou. Pathen phat nan lhung teng la cham lou a ngah diu ahitai. Pathen thangvah in amen. Chuchu hin Pathen in akam chenga seidoh hi ajou pon. Chulai a hi an tha tha jing ding. Manipur sung, Manipur gam map ma pe hon chu na. Satan lenggam suhmang na ding. Gam map na pe hon ahi ti. Chuchu hin tin, amahon agel u chu leng phung ang, lengte insunga, leng chanute ahung peng dinga agel la, agel lou lam beh Nazareth khoa hung pen jeh a chu, tuni chan geiya Jesu Christa san talou chu la na. Asan talou, atahsan lou jeh uva chu, aphattheina diu chang thei talouva, tunia eiho atahsan u ichan u ahitai, Pathen thangvah in um hen. Avangse u ahi. Hiche phat lai tabang banga chu tunia jong eiho lah hung um thei chu. Pakai in pah banga kalonsah diu ahi ti akitepna hi chu na. Naosen, naonu nao avop ma, Mary nao avop ma, asokon tabang ahitan ahi tu hi. Minsun dinga che lai tabang ahitai na. Ilhun got u ahitan, thuphon ingai jongle Pakai in agei ahethem tan ahi na. Hijeh chun ilhun got u ahitan, naosen hung peng ding ngau chu, ahung pen tengle Herod banga Satan in amanchah jong hung um thei kit ahi. Hitabanga igel lou lamtah ahung jongle, ikisan thei uva le mi vangpha hi diu ahi na. Igel lou lamtah ahung jeh a ipam lou uva, hiche ti Pakai a kon hidem ta, tha ding lungchang ahilou le suhmang ding, ahilou le ahipoi iti uva le, eiho jong Herod tabanga Satan manchah hung hi ding u ahi. Hijeh a chu Pathen thilgon ho hi ipom het het ding u na. Pathen thuphon ho itahsan jing ding u ahi. Pathen thusei chu koiham anil jou ding na. Koimachan anil jou lou ahi. Pakai Jesu pen lai gel le tulai phat tah kilou nasah lou ham na. Kilou mong mong chu. Ahin dou a houbung mite ding jong khu hou lamkai ho hi chu na. Pakai Jesun hou lamkai ho chu ipi ti hou am? Golse son ho. Napau Diabol ati chu na. Tu chunga thuphon in jong ipi ti hou ve? Gol lungthim pu ho ati chu na. Gol lungthim pu ho, nangho chu kalhacha nahi tapouve ati. Tunin Pathen aphat dan chu, ahung nukhah pen chun iboncha keiuvin, akigong jouse kamanchah ding tin, iboncha keiuvin thao einu tauvin ahi. Chulai a dingdoh ho bou chu hidem katiu le, chulai a dingdoh ho bou hilou na. Online a pang ho jouse jong, nung langa tou ho jouse jong, ahung doh lou jouse jong, tuna hilai mun tahsan ho jouse, kakiphonna tahsan jouse hi, kalhacha nahiuve tin thao einu tauve, Pathen loupi hen. Hallelujah. Itobanga kipa um hitam. Hijeh a chu eiho jong ikigot uva le Pathen eimanchah diu ahi na. Kei a dingin kalhacha tum aumpoi, nabonchauva kalhacha nahiuve, ati nahi. Hichun sopite, mi vangpha ihiuve. Kigel neo ji poute. Demna thu ijah teng ule ilungthoi jiuvam? Lungthoi poute na. Ilungthoi lou ding u ahi. Pakai in ana tohgon chu, ahin phondoh vah ding ahitan. Ahin sodoh vah ding ahitan. Hiche phattheina chu eiho achang masapen a ihung pan ding u ahi. Hijeh a chu eiho hi mi vangpha ihiuvin, ilungneo lou ding u, thanom tah a ium ding u. Pathen in itu ichakhang geiuva, iphattheibohna diu jong iseipeh tauvin, ihung hoina diu jong iseipeh tauvin na, ihung khantouna diu jong iseipeh tauvin, ihung haosatna diu jong iseipeh tauvin. Hichea chu koi i-otchat tah diu ham na? Tuna ikichat chat un namelmateu jong nasoh diu ahi bouve tina ahi. Amaho seh seh sei ham akiti vangin, vannoi mite jouse noiya hung um ding ahi ati chu. Nangho na antoh ding ahi ti Pathen thangvah in um hen. Hitobang nam mite chu hitah jeh uva chu, khat le ni dem a kidoi hitalou na. Eiho chu saipi tobang ihitauvin ahi. Uicha ten in hap jiu ahi na. Eihon inuisat uva kiche thotho chu na. Kihap, ihap vang uva kiling talou chu. Hijeh chun eiho hi saipi hitauvin, lungneo thei hitapouvin, Pathen thilgon a lung-oi ding hitauvin. Pathen thilgon chu ngah jing hitauvin. Ikipana diu chu nailam cha mai tan ilungneo lou ding u ahi na. Igenthei nau sot talou ding ahi. Imitlhi lon nau sot talou ding ahi. Pakai in imitlhi u eithehhulpeh niu le phatthei eiboh diu ahitan ahi. Hijeh chun tuni hin sopite, kei jong mi tamtah in laiya iti dan a, chubang nang katahsan a ibol a, chulai GMFDI natahsan ham? Nam jousen einolu ta chu na. Program kalahsa ho jong, lai kathuseina ajah phat uva, lai kajao ahet phat uva, cancel jou kei u chu. Nam pumpi in einol u hitan, chulai tahsan hon bou eikipapi ahitan ahi. Ahivangin kalungneo poi, Pathen jal in. Nikhat tengle amaho chu eiho noiya hung um thotho ding. Eihin hol thotho diu jin Pathen ithangvah uvin ahi. Hijeh chun kei jong olmo louna kanuisat jiu ahi bouvin ahi. Pathen thilgon, pu le pa ten ana sei u, Meitei te Purana jong kisei jing, Burma te Purana jong kisei. Ipu ipa ten ju neh lai jenga jong kikoi uva. O, Kuki te nikhat le leng hung chang ding hive, ana tiu chu. Tuna Pakaiyin atohgon, amolsona dinga, hilai mun alhan a, nampi mipite tamthei pen in taokhom uvin ati hi. Atahsan lou tamtah hung hih jongle, atahsan eiho jal a hi Pakaiyin anam deilhen te atundoh dei tan ahi. Hiche chu sot louva ihin mu diu ahitai na, ihin mu diu ahitan ahi. Hijeh chun igel, Pathen hi mihem lunggel toh kibang lou chu na. Mihem lunggel le Pathen lunggel kibang lou. Pathen chena lampi le mihem chena lampi kibang ji lou hi a. Pathen in thil ahin gon teng le igel lou lam tah ahung ji chu na. Eima gel gel a hung ji louvin, igel lou lam beh ahung teng le, hiche chu ina tao jing ahile kihethem ji chu na. Pathen thusei khat in, Pathen natoh kiti jong lou lut tabang ahi ati chu. Jong ho khu lou a alut khu, agat bit chet nu jongle ana lut jiu dan hi chu. Hiche banga chu Pathen natoh kiti jong hi, ngol thet nai ta Pathen natoh le, gel lou lang beh a, jong lou lut banga Pakai ei chunga na natoh ji ahi ati chu na. Hitabang chu ahijeh chun Israel chate chun amaho lunggel bang louva ahung phatna chu atahsan lou u hi chu la. Tuna jong nang le kei lunggel lou bang tah hi pah banga ilonna diu hi hung mei thei chu na. Ahung mei thei jongle Pakai jal a lunglhaisel a ikisap diu hi na. Ikipa jeng diu hi. Pathen in thil agon teng le, hilai a taokhom uvin, nampi pah banga kalonsah diu hi ti hi, amo sei hipon, thil jouse ana gontohsa hilou le seilou ding hi na. Pah banga ilonna diu asolsam louva le Pakai in aseilou ding ahi. Asolsa koi a, abol tah jeh a chu Pakai in ahin seidoh ahitan, guilhung teitei ding ahi na. Guilhung teitei ding ahi jeh a chu, hoilanga kona hung ding ham ti eihon ihepouvin ahi. Pathen in ahe nai. Keiman kahe nai ati na. Keiman kahe nai, lungkham hih uvin. Tuna ilungkham u chu na. Pakai in, na phattheiboh nau, ahung longlut pan tai, ti jong le, hoilai dia, hoilai dia, kiti chu na. Hoiya iti hung longlut dem. Ahivang a chu Pathen kamchang ahi jeh a chu, kitahsan jing chu na. Pakai in phatthei kaboh dei tai tin, hallelujah, amen, tia khut kibeng a kipeng jing chu na. Ikipah dan dan chu. Ahivang a source ding ihet lou piu chu la. Pathen idoh chu Pakai in keiman kahe nai ati chu. Pathen a kon hung longlut ding. Speaker di khat hung lenglut kit tai. Pathen thangvah uve. Kei vangphat nahi. Hello. Hello. Tuni taona lamkai nu vang chu houlim man lou dan ahi na. Keiho jong kanop jeh u ahipoi. Pathen natohna hin. Ami, lhagao boina in suhboi a mi hunga kiman chu. Ama nupi khat ahin na, lungset um tah ahi. Chule mi jousen lesson ana nei dinga. Che, thupi a le kan dap to han. Ka loi na tin kisei cha cha. Abu neh ka duchat e. Ipi jeh a ka bol ham nati? Ha? Abu neh ka duchat. Hoilai a ipi bu neh ho? Hoi a ipi bu neh na ga mu ham? Hotel a in uva. Hotel a in uva. Ama hin hotel a bol. Ipi hotel ong? Cha. Cha. Nang ipi na ga bol lai chu? Chadona ka che. Chadona na che. Bu jong a ju ham, bu jong a hun ham? A hun lo. Cha bou. Cha bou hi. Cha le puri. An kuten hung tha hi ri chu. Bu chu an kuten hung tha. A neh chu na tu kha. Na duchat. Tui kai mong mong ham? Ka den. A bu neh. A bu neh a duchat. Ipi mi a hon ham? Ka het lou. Kau si kiman la a chi chom be khat. A ha ma lai kai va le a bu neh a duchat na. I na lo ma chia chu? A oi ho, dim ho ka su na na. Sot tam. Ai. Tuni Jesu mina kan mat doh hi, na kipa am, nom am, ha am? Ha e. A ha e. Nang numei nahi ma pasal nahi man kisei do? Ha? Kisei jat jat no. Kan suhgim masang uvin. Numei nahim, pasal nahim? Numei. Numei mama. Nungah ong, nupi ong? Nupi. Nupi. Lop lai tah hi di so. Cha ijat na nei tam? Cha. Ha? Thum. Thum na nei. Neo na lai vam? Chi chu hi tete di chu. Ta mi na pesa chu na kithum jing di chu la. Guhthim a mi ta na suhgim kei kit. Na ki control jou lou ham a? Ipi mi a neh ham an sei da. Duchat thei ham? Ipi mi ham na duchat chu? Ka he poi. A neh dan chu na duchat jing. Dih mong mong hin lam ta mi na thil chunga mi ta na suhgim hi. A hoilai na suhnat pi ham? A oi. A oi? Ai pia na lut ham? Ai pia na lut ham? Ha? A oi a. A oi a. Tua hi iti ding? Ha? Ka hen dan diu tam. Na dalhah thei ding. A hotel a na chi kit le chun, bu hin na kit le, nan ducha kit de. Nan bol kit de. Min gim ta hotel bol. Gilkel a min an nia nang hita nan suhgim kit. Ka don e. Thingkang phai mama. Hotel chu hoilai mun? Thingkang phai auto parking a. Thingkang phai auto parking. Oh, henu lungset sa. Hin nung bol hi o o. Ka phondoh diu tam. Na hi na, na ning na ka. Na nom am? A velin tabang hin bol da ta. Dih mong mong lou pi chu. Mi hotel bol khat en nia nangin, en nia na duchat man a hita mi na suhgim hi ka lung u hang mong mong hi chu. Dih thei mong mong lou. Na lang si che che ven kau so jong hi. Mi nan pen na suhboi chan va kihon la, na kiman man jing u hi a na. Ha am nom am? Ha e. Na ngah thei ding. Na pot nom tam? Na pot thei ding. Langa hon kithol doh in nang. Akama na pen ding langa ho akama na pot ding ta chu nang kau si lhagao bu na ya. Chiloi ta, chiloi ta, chiloi ta. Kino, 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 hong kang, hong kang, hong kang. Chalanga, chalanga, hong kang, chalanga, chalanga. Nan bol kit ding ham? Na thoh jou e. Na thoh jou e kan mat u chu. Chelai ta, chelai ta, chelai ta. Gopsehna lha bou hi me. Na lal val ham a? Lai chan dalha o, lai chan pot no le. Akam a. Dalha ta Jesu min in. Pot o. Hallelujah. Pot loi ta, pot loi ta. Jesu min in. Pot loi o. Jesu min in dalha in. Kidalha ta, kidalha ta. Kipot ta, kipot ta, kipot ta. Hiche tahsa dalha dinga Jesu min a thu kahin peu ta. Jesu min in pot. Pot ta, pot ta, pot ta, pot ta. Kino ta. Hallelujah. Praise the Lord. Koi nahet tam? Koi nahet ta? Koi nahet ta? Ha? Ka khut a kon e. Jesu min. Jesu. Kon nan. Pha ta chu. Hiti kong bol o. A khut hung beh peh o. Oi pi. A khut hung beh peh o kon dan e. Bol ta, bol ta. Pha tam. Pha tam. As. Gopsehna lha man ta hela. Chau bet ta me. Dingdoh, Jesu min in dingdoh ta. Na dam ta chu. Hallelujah. Praise the Lord. Hung kile heu. Ama hi koi toh kilhon ham? Tui hin don o. Ngo, ngo, oi pu. Ding o. Microphone khat chu la. Oh, henu naosen. Ama chau bet ta ho na. Hotel na bol lhon ham? I na ti jia ma, na ipi na thoh lal jia ma? Ka oi ho, apum a nan tin ka hai thei lou na. As, sot tam? Hapta ni lang ta. Hapta ni lang nan thoh ta. Na kijan na mam? Doctor ho, doctor jouse a ka che. Ka natna mat doh lou. Normal hi ji na. Lou le a dam ding chi um a, chi Satan natohna pa hi Jesu min a bou dam ding sa na. Hapta ni nan thoh a, gim tah nam chu. Na lal tho am? Thoh ha am? Ha. Na lha se leu ta na. Ha mong mong ne na mel vet jong le kihe ta chu. Na oi ho chu tua chu, a natna ho chu tham ti bei tam. Bei ta. Nom sel tam. Na kipa am? Hallelujah. Hatchungnung Pathen in na tahsan bang uva, lai taona mun nan jot uva tunia. Kau hi chu. Hitia chu mi bol ka lung u hang mong mong chu kihoi. Na thoh gim mama jing na. Na kipa am? Pathen. Hallelujah. Pathen in na lungset chu. Pathen in nan puilut. Na hung tho thu ham le? Na hung tho thu ham? Tho thu ding hi le, na ngap cha nai, i tho diu ham khat ve. Na nop am? Na nop am tho thu ding? Chula, koi cha ham chi tho thu ding na. Ama na in nei pu na. Khat ve hin peo. Hoiya na um u ham, ai pu? Thingkangphai a. Ai pa, Thingkangphai na. Hotel na bol hon? An hotel, cha hotel? Cha hotel. Cha hotel na. Cha ijat na nei hon ta? Thum. Thum. Bu, nangni bou na hi am, inkote toh na chen bou? Ka inkote toh ka um khom. Bu ko na tha ji nang ma? Cha, amun a chu ka kihon den u. Na kihon den u. Oh. Adi e. Bu neh jong na, atah tah chu. Ichi. Ichi, ichi, ichi. Kiven khel a pham lou chu na. Mi, yo, hi kiven na um talou, ipi lam, ipi lam hile na. Ai chi chu, i het theina diu a kan puidoh hon hi chu. I pa an sei chu adi e. Kiven jep ni an neh phat jong le na. Eihon i mai gel lou vang ma chu nangma kitup chet chet tan kilo le na neh dan chu tui tuh hi di chu. Na meo tui ji ham? Bu na du ji am a? Ei ha. Ta pa na, na dam ta cha ong Pathen. Na lung han hang am, na kipa han am? Na hung tho thu lou pi sa na ta ta. Ka kipa han e. E nge. Pathen. Pathen thangvah na han o, Pathen thangvah nei pe ve, galjo nei peu. Sei nom am? Ei. Ni kichat lam an kihel le na kivo hon ding a. Achaina lang na bol tau te na. Anom e. Vah la na na kisah doh chu na vangpha e. Tuni hi, amugil lai chu isei doh tapouvin, introduction tabang kichai u ahitai na. Kipa um thotho vin. Tua hi taona vang mang u te na. Taona mang u tin. Tuna, chomcha in seidoh nom u, isei nom u chu, Pathen thilgon hi koimachan asuboi thei poi na. Jesu Christa jong peng dinga agon chu, ichan a Satan in suhmang ding agot uva asumang jou poi. Asumang a kigong ding hon hamphatna anei pouve. David jong leng dinga tun jeh in Saul in suhmang ding agot vang asumang jou poi. Asumang ding pa chun vangphatna toh poi na. Hiche tabanga chu Pakai in Kuki nam hi leng dinga atun, phatthei aboh ding, pah banga alonsah ding chu ama tohgon ahin, koimachan asuhmo thei lou ding ahi. Hichu seina ahi. Koimachan asuhmo thei lou ding, alhung ding chu lhung thotho ding. Asuhmo dinga Satan in amanchah ho chu hamse pen ahi tauve. Hijeh a chu hiche phat chu hung lhung ding ahin, hoilanga kona hung ding ham ihepouvin na. Hilanga kona Nazareth khoa hung peng ding ham, Samaria hung peng ding ham, ti chu koimachan ihepouvin, eiho vang ikigong uve na. Ahinla Pakai in hoilai a anpensah ding ham, anpensah sahna chu lung-oi sel a ikisan ding u ahi. Pathen in thil agon teng le asumang dia kigong ho mi nem nung ho hilou chu na. Jesu sumang ding chu lengpa mama ahi. Leng David sumang ding chu lengpa mama ahi. Pah banga ilonna diuva sumang ding hung kigong chu mi nem nung hon man lou ding ahi. Hijeh a chu cho jouse dia itao ding u ahi na. Pathen in pah banga ilon theina diu na antoh loi loi a. Pakai in gamsung u kingailutna dihtah eipeh theina diuva taona iman ding u. Anina a Pathen Lhagao thuphonna muna natong jouse thohhatna aneina ding uva itaopeh ding u. Chule hilai mun dem ho jong taopeh u te na. Lungsetna um uve. Amahon heche heleu loupina ati chu na. Heleu loupina. Cross a khat beh pouvin tin ati ham? La simpan na. Heleu loupina leng chu. Cross a khat beh pouvin te. Tuna jong hetchen u le chilai mun dem pouvin te na. Ahetchen thei uva, akipa theina diuvin. Atahsan nailou le adem ho taona manpeh u te. Cho thum chun tao u te. Hichu taona ichai teng u le Reverend Seiboi in Pathen achaina in bolpeh uvin tin, iphat nu chaina hung hi dei tai. Ihinna thei chen Pathen koma ana tao u te. Pakai in inam sung u kingailutna dihtah eipeh theina diu. Oh, hallelujah, amen. Ka vahchoi pe, Pakai. Ka nam sung u kingailutna ka lhasam uve he Pa. Nang le kei tina um jing nalai in Pakai. Ama kei tina um nalai in Pakai. Kingailutna dihtah lhom nalai he Pa. Oh, chilai mun hi nang le kei kiti louna mun. Pakai, hiche lai mun a nang hung vaihom. Kingailutna hin phondoh sah in Pakai. Nami Sopite kingailutna dihtah nangman Pathen hin boldoh in, Pathen kingailutna dihtah neipeuvin. Pakai, nangma tun chu keihon kipah tah kasan theina diuvin, Hepa, na Lhagao in nangman nahin tong in tin napan. O lungset khoto ngailutna dimset ka Pathen kahin ngaiuve. Pakai, nalungsetna neimapui un. Kilungsetna le kikhotona neipeuvin lang. Nang pao chom, nang namdang, kei nam, nang nam kiti umlouva. O Pakai, kilungto tah, kingailut tah hinkho kaman uva. Nangman kadih uva na natoh le vai nahom ding ho hi kilungto tah kangah khom theina diuvin Pa, nangailutna chu nangman na. O Pathen Lhagao Thuphon namun, natong ho thohhatna neina diu. Pakai, nanatong ho jouse, evangelist teni hin, gollhang Nek Robert ahin, o tohkhompi ho jouse Pakai, o hoilang langa kona song hi kisem ho, demna thung kisei ho jouse hi Pakai, thoh jouna nei theina diuvin, thohhatna hinpeuvin Pakai. Thoh jou theina hinpeuvin. O Pakai, nangin kithopiuvin. Amaho mihem hina, keiho mihem hina kathoh jou lou diu ahi. Kachan jou, kajo jou lou diu ahi Pa. Hijeh in nangin thoh jouna le thohhatna hinpeuvin lang. O Pakai, nangin jona neipeuvin tin nakoma kataove. Hilai mun hi Satan gal jona dinga nangman nakoi hijeh in, evangelist teni thahatna san cheh cheh pe jingin lang, nangin mangcha jing hon in lang, thohhatna pe hon in lang, Pakai Robert jong nangin umpi in lang, kipana le lungngaina hinkho pen lang, damna hiselna te pen lang, nangin hin mangcha jingin tin Pa, nakoma kataove. Amen. Hallelujah. Amen. O kapa ngaitah ka Pathen, kasena ding. Hiche lai mun dem ho ahethem pouve Pakai. Hiche lai mun hi evangelist teni abangin angaito uve. Nangma thilgon ahethem thei pouve. Nangma natoh ahethem thei pouve Pakai. Hijeh in lungset tah mai in o, nangailutna chun nangma nalungsung uva thu hin seiyin lang. Alungsung uva natongin Pakai, nathilgon dem hon nom asa ngai pouve. Nathilgon dem ho akipah pouve. Nanatoh dem hon phattheina chang pouve. He Pa lungset tah in, nathilgon na nangman nahin tongin lang. Atahsan theina diuvin, tahsanna lungkon hon pe un lang, alhagao min uva sah in lang Pakai. Nangin houpi un lang, O Pathen, na-o nem in jasah un lang. Kabonchauva katahsan uva, kilungto tah kaum uva, naphattheina jong kachan khom theina diuvin, nangailutna sangpen chun, Pa o, nangman nahin tong jing jengin tin nakoma kataove. Amen. Hallelujah. Pa, chan. Tunin chomcha jongle nathu kahin sei. Pa, ogin mang tadin. Hijongle lungset tah in kasopi te lungsung ginsah jingin lang. Aumna jousea kitilkhou sah in lang Pakai. O, nangin lhagao vin nahin tong jing jengin tin. Kei jong neimangcha lang Pakai phatthei. Kaseidoh jouse nangin phatthei boh lang. Angailha kasopi te jouse jong phatthei boh lang. Lungthim kihohna, lungthim janna le kipana hinkho peuvin tin nakoma kataove. Phat te neichaisah tah jing nakoma pa thu kasei. Chang jouse dia chu nang kipa thu sei le panpi le taona. Lungset in hatchungnung Pakai Jesu Christa min in eisanpeh in. Kakipah uve Pakai. Tunia jong mit theilou, tonsot mei tih thei a, sopi u le nao mi hijat neikaikhom uva, ka program te ho jong chai thei neikoi tah jeh uvin, hallelujah, nang kathangvah uve. He Pa, nangma thilgon hi o, koimacha ating jou ding jong aumpon, koimacha asel jou ding jong aumpon Pakai. Nangin ahi hen ati chu ahi ahi jengin. Pakai, nangin hiche nam hi katundoh ding ahi natin, Pakai. Natundoh ding nam suma thahna dinga panla ho chu Pakai, nangma toh kimaito diu ahin. Hiho lah a hin Satan pangtante, jatdang namdang pangtante. Kanam sung uva hetthem theilou ho Pakai, nalungsetna lhagao a, tunia jong Pakai vilkit nalai dinga, nahenga katao u ahi. Kakah lah uva kingailutnan vai ahin homa. Nanga kona ngansena chang jat chom chom lam chom chom a ngansena chang ho dinga hijongle, kathum kataona ho Pakai nangin khat cheh chunga mal neisompi uva, jing nikho teng jongle Pakai nangma angtheng sunga Pakai hung kipelut kit na, toh ding le bol dinga neipeh teho sujom kit thei din, tunin nangailutna le nalungsetna thilbol theina toh Pakai neikikhen thahsah uvin tin thangvah toh thum. Hiho jouse chu naloupina dingin ka Pakai Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Hello. Hetsah thuphon khat. Imakho uva December tarik 5, kipana Christmas a dinga Pathen in eina la deilhenpi u, kamit in Pakai hung nading loupi tah chu amutai ti chu, tahsa kana damlou jeh in ana kiphu gang thei pon. Nilhah le o khat a ijat jat um am ti toh isuhtoh diu. Akin thei pen a ijil uva studio a ilut diuvin. Min hin pelut ho jouse le ajao be nom ho jouse nilhah pung 7 le hilai mun ilhun cheh diuvin lamkai ho a konin thupeh ahung kinei jin ahi.